Góðan daginn, það komið nýr dagur og ég og Baltasar. Baltasar búinn að leggja sig í dag og klukkan hálf þrjú. Þannig að við ætlum að skjótast í Smáralindina út af því að mig langar að fara á einn stað og fá mér einn hlut. En Baltasar of lítill, hann má þetta ekki. En skoðum hvað mig langar í akkurat núna. Herra, við ætlum að kíkja í Jólaþorpið. Þetta enn og laugardagur. Og við ætlum að kíkja strákarnir í Jólaþorpið og sjá hvort þetta sé eitthvað merkilegt. Þú koma niður. Svo alveg típist að myndavélin núna batterislaus, þannig að við vonum að besta bara. En það allavega búið að loka laugaveginum. Okkar inn í Hafnarfirði. En sjáðu hestana. Sjáðu hestana. Ég hlæði þig bara. Þú klappa það? Það svona þegar maður í Hafnarfirði, þá hittum maður alla. Ég hitti sískinni mín bæði. Hafna Ása. Svo erum við á leiðinni núna niður á Súfusta eða eitthvað. Og það pabbi og við ætlum að kíkja á hann og Steinunni.